Prosesu orientasaun ne'ebé hala'o iha kampus UNTL ba estudante foun sira la'o ho di'ak, tanba hetan partisipasaun másimu husi estudante sira. Binókulu loron ohin lori ita ba haree besik liután prosesu orientasaun ne'ebé mak hala'o durante loron rua iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e. Orientasaun ne'e la'o di'ak tanba hetan partisipasaun másimu husi estudante sira ne'ebé mai rejistu iha UNTL. Prosesu orientasaun ne'e la uza maneira hanesan tinan hirak liubá, maibé prosesu ne'e bazeia ba manuál UNTL ne'ebé mak prodús ona iha livru ida hanesan matadalan ba prosesu orientasaun. Ba STL News iha UNTL, estudante orientadór Miguel Caldas hateten, loron dahuluk iha prosesu orientasaun halo treinu kanta inu nasionál Pátria Pátria no mós inu nasionál universidade nian. Hanesan reprezentantes Fakuldade Portugés, praça akadémika iha loron rua de'it, primeiru dia horisehik, no ohin segundu dia. Iha primeiru dia, hanesan baibain, loron primeiru ami treinu inu Pátria Pátria ba estudante sira, no mós inu da UNTL. Depois ida-ne'e, ami iha oradores, ami bolu oradores sira ne'ebé frutus husi direitu duni. Fakuldade Direitu mak prodús duni sira, bolu sira mai fó fali palestra kona-ba tema ne'ebé ami fó. Iha primeiru dia hanesan ne'e, depois ami halo animasaun ruma atu haree sira-nia talentu, atu ami halo programa. Ne'e primeiru dia. Depois iha segundu dia, hanesan nafatin, ami treinu nafatin kanta Pátria ho inu, ita inu da Pátria, depois ho inu da UNTL, depois ami fahe diskusaun de grupu, últimu ami fahe diskusaun de grupu, ko'alia kona-ba direitus ita sidadaun Timor nian, ne'ebé eziste hanesan direitu à edukasaun, direitu à saúde, fó sira diskute, depois sira mai aprezenta iha Loron daruak kontinuasaun husi loron primeiru no mós halo diskusaun entre estudante foun no estudante tuan sira. Nune'e mós estudante Alusitania Cris hateten, ho prosesu orientasaun ne'ebé hala'o durante loron rua ne'e di'ak, tanba orientasaun ida-ne'e hahú koko estudante sira oinsá atu ko'alia lian portugés. Ha'u-nia observasaun, hanesan partisipantes orientasaun, ha'u sente portugés ne'e depende fila fali ba imi. Tanba nia la sai portugés, ita lian ofisiál, ne'ebé mak era iha Konstituisaun RDTL, inglés. Ne'ebé ami-nia fakuldade de Direitu ne'e presiza tebes nia regras, regulamentu, mak presiza língua portugeza. No ha'u sente nia la sai dezafiu boot, tanba ne'e hanesan atu toman ami, atu oinsá bele ko'alia língua portugeza no sira, ami-nia komisaun sira fó espasu mai ami, atu bele espresa ami-nia an, maski ami-nia portugés ladún di'ak, maibé sira fó, sira nafatin enkoraja ami, atu bele aprende lian portugés. Hatán ba prosesu orientasaun durante loron rua ne'e, Pro-Reitór UNTL, Miguel Maia dos Santos, esplika, prosesu orientasaun ne'e destaka tuir ida-idak nia fakuldade ne'ebé mak iha ona. Orientasaun ne'e hanesan faze ida atu hetan sertifikadu UNTL, no sira ne'ebé la mai rejistu sei la hetan sertifikadu. Ya, ita haree katak tuir oráriu ne'ebé maka hatuur tiha ona, orientasaun ne'e hala'o iha loron rua nia laran. Hahú husi horisehik no ohin, ou seja, ita bele dehan katak dia 8 no dia 9. Husi prosesu ne'e ne'e, preparasaun ne'e ne'e, hahú antes tiha kedas ona, to'o iha sábadu. I nu'udar ita haree katak husi ema lubun ida ne'ebé mak mai, besik 7000, ne'e destaka tuir ninia hili fakuldade, fakuldade. I iha fakuldade ne'e ne'e, balu konsege mai rejistu para tuir orientasaun, balu la rejistu. Ne'e katak bele ba tinan oin mak foin orientasaun. Mezmu ke nune'e, ita haree katak Mezmu ke haree ba fatin, baibain hanoin ona katak iha modalidade ida maka konsentra de'it iha fatin ida, maibé ho númeru ne'ebé boot, ami desentraliza tiha ba fakuldade ida-ida. Nia dehan, difikuldade ne'ebé UNTL enfrenta kona-ba fatin orientasaun, tanba haree ba tinan ne'e estudante foun sira ho númeru ne'ebé boot. Ita hotu hein iha futuru governu bele kria di'ak liután fasilidade no kondisaun de aula ba universidade sira iha Timor laran tomak. Tanba la'ós de'it UNTL mak enfrenta kona-ba kondisaun sala de aula, maibé kuaze eskola públiku hotu iha Timor laran tomak sei enfrenta problema hanesan. Sonia Ferreira, STL News.